Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит атәыла аусҭкылаҩцәа гәыԥҩык. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа рышкол ҳамҭас иаҭоуп быжь-компиутерк. Аурыс шәҟәыҩҩы, адраматург, ажурналист Константин Симонов диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазгәарҭон иахьа Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи атәыла аусҭкылаҩцәеи реиԥылара. Атәыла Ахада аиԥылара аартуа иҭабуп ҳәа реиҳәеит аусҭкылаҩцәа ареспублика аекономика арҿиараҿы иҟарҵо алагалазы. Уи иара убас иазгәеиҭеит аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа ареформақәа ирыбзоураны аус шадуло 2016 шықәсазтәи абиуџьет ҿыц. Рауль Ҳаџьымба уи аҿиара иабиуџьетуп ҳәа азиҳәеит. Дазааҭгылеит ахашәалеи ахарџьқәеи ҩынтә рыла ишеизырҳау. Ареспублика аҩныҵҟа аекономика аҿиара иабзоураны алшара ҳауеит ибжьаратәуи имаҷуи абизнес азы 300 миллион мааҭ рҟынӡа акредитқәа разԥхьагәаҭара, иҳәеит Аҳәынҭқарра Ахада. Иааиуа ашықәсазы Рауль Ҳаџьымба ус нагӡатә хаданы иаликааит ҩаԥхьа аизҳара алзыршо ашьаҭақәа рыԥшаареи ашәшьыратә економика мап ацәкреи, Аԥсны аекономикатә процессқәа ирылахәу зегьы ашәахтәқәа ламыс цқьала иршәаларатә аҭагылазаашьа аԥҵареи. Известно, что доля собираемых налогов и сборов в объёме нашего ВВП составляет менее 5%. Это недопустимо. Для сравнения, в России и в странах Организации экономического сотрудничества и развития этот показатель составляет более 35%. Наша задача хотя бы выйти на постепенное повышение от 5% ежегодно, хотя бы по 2, по 3%, чтобы можно было бы накручивать на эту ситуацию. Иначе мы будем всё время просящей страной. В то же время мы должны создать максимально благоприятные условия для развития малого и среднего бизнеса, формирования класса предпринимателя и собственника. Мы будем создавать налоговые преференции для начинающих предпринимателей, активно развивать инструменты льготного кредитования, снижать административные барьеры. Нужно максимально снять ограничения с бизнеса, избавить его от избыточного и навязчивого контроля и проверок. Никаких постоянных проверок быть не должно. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи атәыла аусҭкылаҩцәеи реиԥылара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшыр шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Ашықәс ҿыц аламҭалаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа рхеилак ахаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы анацәа атәыла ахада изеиҭарҳәеит изыргәамҵуа азҵаарақәа ртәы. Ирылацәажәон иара убас аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз рхәыҷқәа асоциалтә цхыраара рзыҟаҵара. Анацәа рхеилак ахаҭарнакцәа атәыла ахада иахь аҳәара ҟарҵеит иҭахаз рхәыҷқәа хәыда-ԥсада рҵаразы. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра иҭахаз рҭаацәа еснагь ацхыраара шрырҭало. Зегь рыла ҳарҭ ҳусқәа зегьы уахыки-ҽнакала иҳазмыриашар, иҳамоу агхақәа рацәоуп, аха сгәы иаанагоит, зегь раԥхьаӡа инаргылан иаҳҭаху акы заҵәык ауп, ҳажәлар аӡәыкны иҟаларц, ҳаидгыларц, шәдырра, шәара шәԥышәа, анацәа, зехьынџьара уаанӡа иҟаз аҭагылазаашьа, уаанӡа иаашәырԥшуаз абри аусқәа рыцныҟәара, иахьагьы сгәы иаанагоит абри аҩыза аҭагылазаашьа аҟәышәҵап. Аамҭа иаҳнарбоит уаҳа даҽа ԥсыхәак шҳамам. Иахьа адунеи аҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы урыцәшәартә иҟоуп. Аха аԥсуаа ианакәызаалакгьы доуҳала ҳаӷәӷәан, зегьы ҳриааип ҳәа сгәы иаанагоит. Аӡәымзар-аӡәы егьырҭ милаҭқәа ракәӡам сызҿу, абарҭ иҟоу аҭагылазаашьақәа зегьы ҳриааины аԥхьа аҳәынҭқарра аргылара иҵегь еиҳау аԥышәа ҳауп ҳәа. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб иахьа имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы далацәажәеит Аԥснытәи аделегациа Крымҟа рцара аихшьаалақәа ртәы. Иара убас Москва имҩаԥысыз аиҳабыра бжьаратә комиссиа аилатәара. Уаҟа ирылацәажәан ҩтәылак русеицура апланқәа. Аилатәара аихшьаалақәа рыла Аԥсны анапы аҵаҩын адокумент. Артур Амқәаб иажәақәа рыла, 2016 шықәсазы иазгәаҭоуп Урыстәылантәи 7 миллиардк мааҭ инеиҳаны рыхә аинвестициақәа Аԥсныҟа ралагалара. Убри аан аԥыза-министр иазгәеиҭеит, 2015 шықәса рзы ҳтәыла иалагаламыз аинвестициақәа 2016 шықәсахьы ишиаго. Аиҳабыра абжьаратә комиссиа аӡбамҭала иааиуа ашықәсазы иазгәаҭоуп 34 уснагӡатә, еиҭашьақәыргылахоит 30 обиект. Аԥыза-министр ипресс-конференциа аҟынтәи иниҵахо анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳдырраҭараҿы. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа рышкол ҳамҭас иеиҭеит акомпиутерқәа быжьба. Аԥыза-министр излеиҳәаз ала, иҳаҩсыз аҵарашықәс анҵәамҭазы аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какобеи иареи Аҟәатәи 10-тәи ашкол иаҭааит. Убасҟан еиликааит ашкол ишаҭахыз акомпиутертә техника. Аҵараминистр Адгәыр Какоба иажәақәа рыла, 2016 шықәсазтәи аҵаратә программаҿы иазԥхьагәаҭоуп акомпиутертә технологиақәа рхархәара. Ашкол адиректор иҭабуп ахеиҳәааит аиҳабыра ирзыҟарҵаз аҳамҭа. Абарҭ акомпиутерқәа даара иаҳҭахыз, иагыз ҳәа иаҳԥхьаӡо ара иҳагқәа рацәазаргьы, абри даара иҳагын, уаанӡа иҳамаз 15-16 шықәса зхыҵуаз акомпиутерқәоуп, урҭ иажәхьеит, арҭ ҿыцуп, абри аинформатика аганахьала абри даара ацхыраара ҳазҭо мыругақәаны абас иаҳзааргеит. Аҟәа ақалақь анапхгара аџьармыкьа хада акәша-мыкәша ауаажәларратәи ахатәи транспорти реилысра ауадаҩрақәа аԥырымҵарц азы аусқәа жәпакы нарыгӡеит. Уи иабзоураны аҭагылазаашьа иаҳа иманшәалахеит автотранспорти ауааԥсыреи рзы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҟәатәи аџьармыкьа хада аҩныҵҟа акәша-мыкәшеи ауааԥсыреи автотранспорти рхыԥхьаӡара еснагь ирацәан. Акыр шықәсқәа ҵуан ари азҵаара аҭыԥ ақәҵара аҭахны иҟоуижьҭеи. Уажәы ақалақь анапхгара амҩадуқәа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥганы, ҷыдала ахатәы автомашьынақәа рыргыларҭа аҭыԥ азалырхит. Ирзеиӷьхо иалагеит аныҟәарақәа рзыҳәан, избанзар, ус анеиԥш ара иааз амашьына хкы-хкыла ишныҟәоз, нас заторқәа шааз еиԥш убырҭ зегьы-зегь иаҟәыҵхьеит аалара, нас уи адагьы ганкахьала арӷьара аганахьала иҳаргыло ҳалагеит, армара аганахьала ургылар ауӡом, амаршруткақәа, автобусқәа ртранспортқәа рзыҳәан иалырдеит ацәаҳәа. Шьҭарнахыс аџьармыкьа иавсуа амҩа хада арӷьарахьтәи ахәҭа ауаажәларратә транспорт мацара иаанҿасырҭоуп, армарахь идыргылоит ахатәы машьынақәа. Убас иҟоуп аџьармыкьа акәша-мыкәша. Аха автомашьынақәа рхыԥхьаӡара арацәара макьанагьы ауадаҩрақәа цәырнагоит. Убри азоуп шьыжьы инаркны араҟа аҳәынҭавтоинспекциа аусуцәа рмаҵуратә уалԥшьақәа зынарыгӡо. Асааҭ 2-нӡа апорядок ҟаҳҵоит, асааҭ 2 рынахыс нас ҳааиуеит, ҳнахәаԥшлоит, џьара помеха аарҵома, нас автобусқәа иҵегь асааҭ 4-нӡа, 5-нӡа иныҟәоит, ҳрыхәаԥшуеит. Ҳазҭало ашықәс инаркны автомашьынақәа рыргыларҭа иахылаԥшуа аџьармыкьа аусуцәа рштат дахырыԥхьаӡалоит, анаҩсоуп ахәԥсагьы анышьақәыргылахо. Аҳҭнықалақь аҿы автомашьынақәа рыргыларазы ахәԥса ршәо уаҳа џьаргьы иазгәаҭаӡам макьана. Аџьармыкьа ада макьана уаҳа џьаргьы иҟалаӡом, избанзар аџьармыкьаҿы аусқәа шцо ҳахәаԥшыроуп зны, нас ҳазхәыцып, даҽаџьара иаҭаху, иаҭахыму. Даур Инаԥшьба, Гьаргь Қәҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аурыс шәҟәыҩҩы, апоет, адраматург, асценарист, ажурналист, ауаажәларратә усзуҩ Константин Симонов диижьҭеи 100 шықәса аҵра азгәарҭон иахьа Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы. Константин Симонов хаҭала дыздыруаз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа иазгәарҭон иара ҳтәыла гәык-ԥсыкала бзиа ишибоз. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аурыс шәҟәыҩҩы Константин Симонов деицырдыруеит аиҳарак илирикатә жәеинраалақәа «Быззыԥшыз», «Алиоша» уҳәа рыла. Иара изныкымкәа Аԥсныҟа даахьан, хаҭала Дырмит Гәлиеи иареи еибадыруан, иагьа иҩызцәан. Константин Симонов изкыз агәалашәаратә хәылԥазы аалыртит Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аиҳабы Светлана Кәырсаиԥҳа. Лара илҳәеит иахьа амузеи аҿы еиқәырханы ишрымоу ихатәы маҭәақәа, ҳаԥхьаҟагьы Константин Симонов изкны ауада аартра ргәы шҭоу. Акыр рацәоуп Константин Симонов Дырмит Гәлиа изкны ииҳәо, ииҳәахьоу. Иара ишиҳәоз еиԥш, нас уажәы аиҭагарагь салагаӡом: «Я люблю этот край, люблю вблизи и люблю издали. С первых дней знакомства, а потом и душевной близости, этот край был связан для меня с именем и личностью Дмитрия Гулия. Его дом стал для меня дверью в эту страну». Уи ус изҳәахьоугьы, нас, ус иззыҟалахьоу ауаа ыҟазаргьы, абас иаартны изҳәахьоу уиаҟара ирацәаӡам. Атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иазгәеиҭеит Симонов иаҟара аурыс шәҟәыҩҩцәа рҟынтә Аԥсны дҵааны измаз дшыҟам, уи иҩымҭақәа ишырнубаало аԥсуаа рҭоурыхи ркультуреи. Иаара арахь, ну, ԥсеивгара хәыҷык ҳнаҭеит, избанзар, иара дшааиз еиԥш ишәҟәқәа Баграт Шьынқәбериа ирыбжьысуаз, Ҭарбериа ирыбжьысуаз шәҟәы рыхәаԥшуама, иҟоу егьу зегьы уанахәаԥшлак, иаразнак абри ҳхьаақәа, ҳҭоурых, ҳжәытә, ҳҿатә абри қырҭқәеи ҳареи ҳабжьара иҟаз аизыҟазаашьа бааԥсқәа ртәы убырҭ днархыҳәҳәаны, иахьилшоз, иажәа наӡо, егьиуа даараӡа Аԥсны ажәлар ргәы ҭызгоз аус дуқәа ҟаиҵеит. Ашәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа Константин Симонов хаҭала дыздыруаз дыруаӡәкуп. Иара иҳәоит иҩымҭақәа рҟынтә иалукаартә ишыҟоу аибашьра иазку иажәеинраалақәа. Абзиабаратәы акәзар, урҭ ҿырҳәала ирдыруан миллионҩыла ауаа. Жанрс иҟоу зегьы ыҟан. Даара ибзианы аус иуан ароман аҿы, адраматургиа аҟны, апублицистика аҟны. Ани аибашьраантәи илирика, уи, ҳәара аҭахума, аурыс литература аҟны инхаӡоу иреиуоуп. Насгьы иара иагьлирика дуун, иагьҵаулан, насгьы иахьа иҟалаз, убысҟан иҟалаҵәҟьаз, убысҟан иаҭахыз амаҵ иуан. Жәлар рпоет Мушьни Лашәриа хаҭала дазааҭгылеит ашәҟәыҩҩы иажәеинраалак «Жди меня». Иара зегь бзиа еицырбаз акы акәны иҟоуп иахьагьы. Константин Симонов уи ажәеинраала лзикит бзиа иибоз иԥҳәыс Валентина Серова. Убри ажәеинраала хҩыуаак иреиӷьыз ҳпоетцәа Баграт Шьынқәба, Гьаргь Гәыблиа, Никәала Кәыҵниа. Зны ашәҟәы анҭыҵуаз, Симонов илирикатә ҩымҭақәа анҭыҵуаз аԥсышәала, рыхԥагьы анысҵеит, еиваргыланы. Абри иаҵәа рҟынгьы абыржәы ҩаԥхьа ианысҵеит, ами, рыхеиҭагакгьы убасгьы иацсҵеит сара, ара аӡә итәы аҵкыс аӡә еиӷьуп, егьи аҭыԥ бзиақәа ыҟоуп, егьи изхәаԥштәу ыҟоуп, егьи итәуп, ами, аха макьана абри ажәеинраала аиҭагараҿы акәаԥ ргылатәымзар ҟалап ҳәагьы абас ацсҵеит. Агәалашәаратә хәылԥазаҿы иқәгылаз ашәҟәыҩҩцәа ирҳәон иара лассы-лассы Аԥсныҟа дшаауаз, гәылрыԥшь шимаз ихатә ҩны, иҩымҭақәа раӷьырак ахьаԥиҵаз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аурыс бызшәахь еиҭагоу Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарахгьы». Иаарласны иҭыҵран иҟоуп Денис Чачхалиа ишәҟәы «Симонов в Абхазии» ҳәа хьӡыс измоу. Ашәҟәыҩҩы далацәажәеит аматериалқәа реизгара шымҩаԥысуаз, иара изы шгәахәара дууп Константин Симонов иеиԥш иҟаз ауаҩы изку ашәҟәы аиқәыршәара ахьилшаз. Альбина Жьиԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашықәс ҿыц аламҭалазы аҳҭнықалақь аҿы еиҿыркаауеит еиуеиԥшым аныҳәатә уснагӡатәқәа. Убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аконцерттә программа. Уи аиҿкаара рыбзоуроуп афилармониа асолистцәеи аоператә ашәаҳәаҩцәеи. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит ашықәс ҿыц ныҳәа иазкыз аконцерттә программа. Арахь иааит амузыкатә бзиабаҩцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Сааҭк иназынаԥшуа ицоз аныҳәатә хәылԥазы аартуа еизаз зегьы ирыдырныҳәалеит мышқәак рышьҭахь ҳазҭалараны иҟоу ашықәс ҿыц. Ахәылԥазы аиҿкаара рыбзоуроуп афилармониа асолистцәеи аоператә шәаҳәаҩцәеи. Ашықәс ҿыц аныҳәа агәалаҟазаара аусҭоу апрограмма харҭәаан абалетқәа ашарақәеи аклассикатә музыкеи аинтерес зҵаз ақәыргыларақәа рыла. Амузыкаҭҵааҩ Есма Џьениа ишазгәалҭаз ала, ҩаԥхьа ргәы иҭоуп ас еиԥш иҟоу аныҳәатә хәылԥазқәа реиҿкаара. Провели такой новогодний концерт с участием и солистов филармонии, и музыкантов из Сухума, из Абхазии. Такой сборный концерт. Решили поздравить жителей Сухума вот таким вот замечательным, такое музыкальное поздравление, да, сделать. Концерт был специально составлен, такая программа специально подготовлена для Нового года. То есть это такие были очень легкие, легко воспринимающиеся вещи из классического репертуара или из очень хорошей эстрады. И, ну, он был так продуман, чтобы зритель не заскучал, то есть были и сольные выступления, и какие-то ансамблевые выступления, было инструментальное участие. И я очень благодарю всех участников. Ашықәс ҿыц азы афилармониаҿы имҩаԥысыз аклассикатә шәаҳәара иазкыз ахәылԥазы рхы аладырхәит аҭыԥҳацәа рвокал-инструменталтә ансамбль «Гәында». Дара инарыгӡеит амилаҭтә рҳәагақәа рыла аԥсуа шәақәа. Аныҳәатә хәылԥаз зхыркәшо аконцерттә программа иалахәыз ашәаҳәаҩцәа зегьы инарыгӡеит ашықәс ҿыц иазкыз ашәа. Аԥсны аклассикатә музыка бзиа збо ауаа маҷым. Иааиуа ашықәс ҿыц Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит. Шәгәы иааҭашәкуа зегьы Анцәа шәахьигӡааит, ҽаанбзиала шәнеи. Ашықәс ҿыц иазкыз аклассикатә концерт ахәаԥшразы афилармониахь инеиз зегьы гәахәа дула ирыдыркылеит аныҳәатә программа. Милана Адлеиԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп ҩ-ԥсшьара мшык. Урҭ амшқәа рзы анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Асабшеи амҽышеи аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара уахынла 7 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр, 12 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәарагьы алшоит. Аҳаир қәыӷәӷәара ҳаракхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 3 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 5 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 2 градуск рҟынӡа аҳауатә лашәақәа рыда. Лаҭа уахынла 4 градус, ҽынла 3 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 4 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 2 градус, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Очамчыра уахынла 5 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 5 градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц уахынла 7 градус, ҽынла 12 градус. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 11 градус, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара ԥсыҽуп, 25-55 сантиметр. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы амш зеиԥшрахо ала еилыркаауеит иааиуа аԥшьаша зеиԥшрахо. Аԥсшьара мшқәа рзы шәнапы злашәкуа аусқәа зегьы шәықәманшәалахааит. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.